Lakhipur online puthok saba October ki tang kun mapan Laibak pokpa numit ki Khomjinba Pao tabirase Ahanbada maruoiba Pao Mirakta gari thausilakpagi hit and run gi thodokama ngarang siljar da thokre miyoi kayamarom asok panangkre ADRE gi grade 3 amasung grade 4 gi changeng gi result mathang chahi gi February da lauthokani WMC Lamargram amadi Imamaira Lup Lamargram na Sinam Menjorbu Taram na okre warep karasulokre Tripura gi saknairaba nat saisakpa Khetrimain Birendra amasung tabla gi saknairaba Kumantem Hirala laikitabata awapa phongdokre Jiribamda Election Commission of India gi meeting makhada focus group discussion ama pangthokre amasung Nipan Suba Women Asian Champions Trophy November 13 dagi hauragani Hauzik mapungoi papau tabirase Mirakta gari thousand bagi hit and run gi thodokama ngarang siljar da thokre Pau gi likhun matung ina Maruti car gari number AS11AB 8688 gari asina siljar jani gansta khongjel yang na mirakta thaujilaktuna gari kayamarom thamjilaga chain ge tobada mayam changtuna gari adu driver ga konana phare Thauriba miyoi adu nisa sasilaga tawba oigani hairi police laktuna driver adu phajin khre thodok aduda mahaki gari aduna thamjilamba gari singi manungda kasar election official gi gari su yawi hairi police thungla dringaida khoisauna raba miyoi singna gari adu akaya toi thogan khre thodok aduda miyoi kaya amasu asoka panangki haina pawasina makhatari Handak pangthokiba Assam Direct Recruitment Examination ADRE ki grade 3 amasung grade 4 changeng gi result mathang chahi gi February da lauthokani haina Assam gi CM Dr. Himanta Biswa Sharma na phongdokre me gi tang tara da appointment letter yenthokani hairi handak ki parikha sing asi loiraba matung lainga kasina anoba thabak lising tara manga gi advertisement lakliba chahi da lauthokani haina mahakna makhata ke Imamaira Sanglen Lamargram Kasarda WMC Lamargram Amadi Imamaira Lup Lamargram na Sinduna Mount Manipur Bharat Ratna Dr. B.R. Ambedkar National Award 2024 Panglakraba Sinam Menjorbu Ikai Khomnazabagi Thauromama Ngarang Pangthokre Thauromda Dr. K.N. Chan R.K. Gopal Sana Sawgaijam Subhankar Rajkumar Sana Tomba Laurembam Sabitri R.K. Bimola Sana Amadi Salam Raskishore na Mathangsitna Mipam Mapu Athoba Mitung Amasung Ikai Khomnazaba Mitung Sing Oina Dais Tapamki Kasar Sonai Division Amadi Dolai Division gi Lup Singna Sinam Menjorda Lengyan Fi Yanduna Ikai Khomnazaba Galenana Taram na Oki Thoramaduda Bontarapur Sonai Amadi Dolai na Chingbagi Khungang Singdagi Saruk Yakiba member Singna Amata Oina Warep Kharasulauki Warep Singh adudi Lakhipur District Committee gi WMC Women Front Semba adugumna Kasar Barak Valley amadi Assam State ki district khudingmakta WMC gi Women Front Semba WMC Women Front ki office bearer sing khalaba matungda maroiba committee semduna nupi kanglup ki senthok lambi phaganana ba thaurang paikhatpa amadi mitei nupi singna pugning wakhal sonthabagi mahutta hena lingjel manaba kunai ama semgatpa haibana chingba warepna ki Women wing Pigi when the Siambagi Wafamse, I Sagi when the Yam Nasenjani, Asigi the Magdamatam Kayadakisumasi Tamangataruki Mamandagisu, Asigi Waristan in Adanala Nadu, Asumana Kudong Chaba, I call me Ampunbang the Badagi, Wafamja Fundopong the Dunala Yadumasi, I call ye Sanadaba, Wagi Ima, Siamadi, Mang the Familiba, Alapa Madi Anapolam Dam Nagi Lemi Ragliba. Ima sing silina kaipuno pulla banina mayam se pulling edang asimak president secretary na idna kari kari tawam to bodo koi ojana to gira haraga koi gi oja che oja mingona panjar boda koi oja kenchan oja RK Gopal Sana oja sing sangna ro oja mating magul le ro oja mayam pulling esida ngasimak akoi gi WMC gi women wing se ngasimak sembira moiba wafa machi hajar haraga ai oja chinga madi ima indor paipno pukramjal 2021 da Narendra Modi na palawai matam sida di Manipur dana en biren na minister wana hoju pali asiga Manipur gi athau bo sing sibu mama ningba
मालिबा पुनिंगबा अदुंबा मैतेगी निंथो मचासिंग इकाई खोनो उत्तोइना हजिकी माउंट हेरिन ने को फंसे ओइना माउंट मणिपुर हैना निंथोन थमखे अदो असिगुंबा माउंट मणिपुर थमदबगी मतुंगदा चाही खुदिंगी pri दलित साहित्य अकादमी ना अदुंगै लोई थाखरबा मिदै अकन्न थौसिंगबु pri लांबन चरा तंबा अमसुंग हाइसोय कटबा हाइबा थोरमसे चाही अहुम सुरे पांथोकपसे हंदकी सिगा 2024 सिगा ना मसिरे चटकदबा मचे चटलगा जगी मखोयगी पुनमक मखोयगी लेभम चाभम चटपा फोटपा लोइन एवरीथिंग मोइना बियार तोई अदो मदुदी अखोन चचबा ngambagi di khudong jaw je khoi longjaba ngamde kainadi yamna lam hu chaning de aduna maram modana mana manipur di halaga mokoi tang ta tagina tang punithoi fawba the mount herian ta mioi khaibo amadi mount herian ta wajiki mount manipur sida pi ado khal lahu da ba kachapa ngahudo kambusina manipur da halaga pagi hijam ira botna pagi lagi da numit September tang musa se masida id thormama toraga manipur press club thormama toraga wat process tonaga asigi koida ikai kunabagi si sinabirei त्रिपुरा की सकनाइरबा संस्कृति सेबियानी नट सैसकपा खेत्रिमैम बिरेंद्र अमसुंग तबलादा सकनाइरबा खोमनथेम हिरालाल लेखितबदा मणिपुरी साहित्य परिषद त्रिपुराना अवापा फोंदोखरे ngarang अक्टोबर की 19 दा मत चौमुहिनीदा परिषद की प्रेसिडेंट एल बिरामंगोल मिफम मपोइदुना फमकिबा अवाबा फोंदोकपगी मिफम अदुदा मिनिट अनि तुमिना लेपदुना श्रद्धांजलि कटखि खेत्रिमैम बिरेंद्र मियामना सैसकपा बेले हायरकसु खंगनबा महाकसी मणिपुरी संस्कृति की लमदा तोमथिल ngalamba masak nairaba nat saisakpa mani त्रिपुरा लेंगाकना 2013 दा आदित्य मल्ला बर्मन पुरस्कार अदुगा साहित्य परिषदना 2008 दा निंगथौ खोंजम चंद्रहास निंगसिंग मना पीदुना इकाई खमनख्रबनी खुमनथेम हिरालाल मियामना हिरादा हाइना खंगनबा अगरतला की ममिंग लैरबा क्लब सिंगदा तोंगान तोंगान बलोन की इसै नोंमाय कल्चरल प्रोग्राम क्यादा तबला येबा कलाकार अमा ओइना सखंगनदुना लाखि साहित्य परिषदना हिरालालदा गोकुल निंगसिंग मना पीदुना इकाई खमनखि सकनाइरबा कलाकार अनि असिना लेखिदबसी तखेंदा मणिपुरी खुनाय असिगी मेनखतपा ngamlaroidaba mangjaba ama oihoragani haina agartaladagi phangba paw asina hairi Community Coordination Committee Assam की माइकेतगी प्रेसिडेंट निंगोमम रंजीत थौनाउजम तोनसिंग अमदी लैसांगथेम नंदबा मुना चतुना हंदक मणिपुरी साहित्य परिषद असम सेंट्रल कमिटी की प्रेसिडेंट ओइना डॉक्टर पुरी साबम बीर मणिबु खलकपदा अक्टोबर की तांग 19 निंगथौ काबन मिता बिना कंदी साउंड बराक होल चतुना लिंगयान फी यानदुना इकाई खमनबा मसुंग हराव नुंगाइबा फोंदोकपा उठख्रे हाइना सेक्रेटरी मोहम्मद देमा खान खंगलकले जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट की कालीनगरदा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की मीटिंग मखादा ऑनलाइन सर्वे ऑफ नॉलेज एटीट्यूड एंड प्रैक्टिस हाइबासिदा मणिपुर यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल साइंस न चथरिबा ऑनलाइन सर्वे केएपीएससी का मरी लेना फोकस ग्रुप डिस्कशन अमा सर्वेयर सिंह बूथ लेवल ऑफिसर सिंह पंचायत सेक्रेटरी सिंह लोकल यूथ क्लब Executive member sing amati women community facilitator singna saruk yatuna ngarang pangthokre focus group discussion asigi haudokpagi nunggi oiba warol piratuna electoral consultant social worker Tongbram Tes Kumar na hai chahi 19 bu surabadi elector voter ama oiduna afaba matik saba mirep khanduna democracy ki wahanthok leiba laingak ama sembada elector singi achoba thodang lei haiki सर्वेयर सिंगना फील्ड थेंगनरक पकया अमदी खंगनिंगबा वाहंग कया बीएलओ सिंगना मरिक चुमना पाउकुम पीखे खना नैनबा सिदा बीएलओ तरेट पंचायत सेक्रेटरी अमा जीआरपी अहुम यूथ क्लब वुमेन कम्युनिटी की एग्जीक्यूटिव मेंबर तराहुमदोय अमदी सर्वेयर इन्यूमरेटर मंगा पुन्ना मियोय कुनमापन सरुक याखे निपान सुबा वुमेन एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2024 द सरुक यागदबा मेंबर तरा निपान साबा भारत की टीम लौथोखरे नवंबर की 13 कुन फावबा बिहार की राजगीर हॉकी स्टेडियम द सनागदबा टूर्नामेंट असिदा चाइना जापान कोरिया मलेशिया अमदी थाईलैंड यावरी सालिमा टेटेना कैप्टन ओइरी
भारत की टीम दा खरीबम बिचू पुक्रमम सुशीला चनु यावरी लखीपुर ऑनलाइन चैनल असिबु यंगबिरी बसिंगना पाव असिबु लाइक अमति शेयर तौबियु अमति हौजिक फाव चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिद्रि बसिंगना सब्सक्राइब तौबियु अरोइबदा मरुओइबा पाव अमुखन्ना मिरक्ता गाड़ी थौजिलक्पगी हिट एंड रन की थौदोकमा ngarang सिलचर द थोख्रे मियोय कयामरम अशोक पन्नंख्रे ADRE की ग्रेड 3 अमसुंग ग्रेड 4 की चांगेंग की रिजल्ट मथंग चही की फेब्रुआरी द लौथोकनी WMC लमरग्राम अमदी इमा मैरालुब लमरग्राम ना सिनाम मेंजोरपु तराम नोक्रे वारेप खरसुलोक्रे त्रिपुरा की सकनायरबा नट सैसकपा खत्रीमें बीरेंद्र अमसुंग तबला की सकनायरबा खुमंथेम हिराला लैखितबदा अवापा फोंदोक्रे जिरीबाम द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की मीटिंग मखादा फोकस ग्रुप डिस्कशन अमा पांगथोक्रे अमसुंग निपान सुबा वुमेन एशियन चैंपियंस ट्रॉफी नवंबर 13 दगी हौरगनी लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की पाव संदोक चबा ngasi gi oinadi matang asi da loijare